Uy, fishing guys. Ay, mukhang malaki yata ito. Huwag sana makawala. Kanina, nakawala na yung kanina. Uy, malapad-lapad. Ayan guys. Huwag sana makalpas. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Ayun. Solid yung tama guys. Huwag sana makalpas. Huwag sana makauna to. Uy, good size. Oops. Kaya lumayo. Uy, uy. Uy. Sana pa guys. Ay, ay, ay. Ang lakas. Ay, ayaw pa magpa.